Rā, hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, i roto i teie faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a te Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Māuruuru maitaʻi ʻoutou pāʻatoʻa i te faʻaroʻo-tāmau-noa-raʻa mai i te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i te faʻanahoraʻa nā niʻa i nā tahua e piti nei, ʻoia hoʻi te Facebook, e tae noa atu i te YouTube, Centre Média Adventiste. ʻIa maitaʻi roa tātou i roto i teie fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou vau ia tātou e teie faʻanahoraʻa nā tātou nō teie hepetoma tāʻatoʻa, maoti rā e haruharuraʻa teie, nō reira, ʻeiaha ia tātou e tāniuniu mai, ʻeiaha tātou e tāniuniu mai i te pū nei. ʻAita e taʻata e pāhono atu ia ʻoutou. Terā ia te tahi mau manaʻo faʻaararaʻa atu ia tātou e faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E fāriʻi atoʻa nei tātou i tō tātou Mauna i te pae nō te haʻapaʻoraʻa pitopito, nāna e haʻapaʻo mai nei te reira nō te maitaʻiraʻa o te parau nō te haʻapurororaʻa i teie tuhaʻa nei. ʻIa nehenehe atoʻa te Atua e tauturu iāna i roto i tāna tuhaʻa. Māuruuru atoʻa i nā ʻorometua atoʻa tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi nei, tō ʻorometua Hiro, tae noa atu i tō ʻorometua Paul, e tō ʻorometua Herehia. ʻIa ora na tō ʻorometua Hiro, māuruuru maitaʻi ia i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Oui, ʻia ora na, bonjour à tous, bonjour les pasteurs, bonjour Mauna, bonjour Nevada, bien sûr, bonjour aussi à tous ceux qui nous suivent au travers de cette émission, de cette leçon, de ce partage que Dieu nous permet ce matin. Merci encore. Oui, bonjour, merci, pasteur Hiro. Bonjour, pasteur Herehia, merci d'être là ce matin. Oui, bonjour aussi à toi, Nevada. Bonjour aussi à Mauna, qui est à la technique, et à l'équipe des pasteurs ce matin. Bienvenue à chacun d'entre nous ce matin et bienvenue à ceux qui nous suivent sur les différentes plateformes et même ceux qui nous écoutent à travers la radio LVDL. Ben, que Dieu vous bénisse et nous allons passer, j'en suis sûr, un bon moment autour de la parole de Dieu. Merci, merci, pasteur Herehia. Tō ʻorometua Paul, ʻia ora na, e māuruuru maitaʻi i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Nevada, tae noa atu i te mau tāvini o te Atua i teie poʻipoʻi, e rātou hoʻi rā e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, ʻia ora na maitaʻi tātou, i roto i te maitaʻi rahi o tō tātou Atua, tā tātou e tiʻaturi nei ē, nāna e arataʻi ia tātou, i roto i te tuatāpaparaʻa i teie parau nā tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, e hou tātou haere roa atu ai i mua, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Je vais demander à pasteur Herehia si tu peux nous unir dans la prière. Merci. Nous prions. Notre Dieu, notre tendre et bon Père céleste, nous voulons, Seigneur, aujourd'hui te rendre gloire et te glorifier, Seigneur, pour ta bonté. Merci, Seigneur, pour ton amour et merci pour cette opportunité que tu nous accordes à chacun d'entre nous de pouvoir passer du temps dans ta parole et que nous puissions connaître ta volonté pour nous qui vivons dans la fin des temps. Seigneur, bénis chacun d'entre nous, bénis, Seigneur, ceux qui partageront la leçon ce matin, bénis ceux qui nous écoutent, ceux qui nous suivent, et que tu puisses, Seigneur, nous baptiser entièrement de ton Esprit Saint. Sois notre moniteur ce matin, c'est en Jésus que nous te prions. Amen. Amen. Merci, merci, pasteur Herehia, pour notre prière de ce matin. Tō ʻorometua Paul, hou tātou haere mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa nō te tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Paul. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada, teie nei inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava tāmau noa, tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Taratia i te pene 3 ʻīrava 11, terā ia manaʻo i tāpeʻahia mai ē, e ora te taʻata parautiʻa i tōna ra faʻaroʻo, e ʻua hiʻo mai tātou te parau o te oraraʻa o te faʻaroʻo, e aha rā te faʻaroʻo, terā ia tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, terā ia tiʻaturiraʻa i roto i te Mesia, e ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i roto i te parau o te faʻaroʻo, i roto i te faʻaauraʻa, teie nei, la foi dans l'alliance, hein, e i roto i te faʻaroʻo, i roto i te faʻaroʻo e te faʻaauraʻa, e parau hōʻē terā, hein, teie nei i roto i te faʻaauraʻa, e tītauhia te parau o te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa i te ʻohipa o tā te Atua i faʻanaho mai nō tātou, ʻoia hoʻi, e aha rā tā te Atua i faʻanaho mai nō tātou i roto i te parau o te ʻōpuaraʻa faʻaora, terā ia manaʻo e parauhia ra ē, ʻUa hara, ʻua hara pāʻatoʻa, ʻua topa tātou i roto i te hōʻē faito haʻehaʻa roa i roto i te oraraʻa, ʻua ʻimi mai te Atua i te hōʻē faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa i te parau o teie nei ao, e mea nāfea tō te Atua faʻaoraraʻa i te parau o teie nei ao, ʻua hiʻo mai ia tātou te taeaʻe Nevada te parau nō Tarivari, te hōhoʻa nō Tarivari. E aha paʻi te parau nō Tarivari, te faʻanahoraʻa ia o tā te Atua i faʻatupu nō te faʻaoraraʻa i te taʻata i roto i terā hara. Teie nei, e aha te mea o tā tātou e au ʻia tātara mai i roto i te reira manaʻo, e ʻēʻa noa e arataʻi ia tātou i roto i te parau nō te ora mure ʻore. E ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō terā faʻaauraʻa, e te parau nō te tūtia, l'alliance et le sacrifice. ʻEita te reira nā parau e nehenehe e faʻataʻa ʻē ia rāua. I roto i te parau o te faʻaauraʻa, tē vai ra terā tūtia. E te reira te faʻaauraʻa tā te Atua e faʻaau nei ia tātou i teie mahana, ʻoia hoʻi ʻo vai terā tūtia, tā Petero ia e parau ra i roto i te Petero 1, i te pene 1, ʻīrava 18, e tae atu i te 19, ʻua hoʻohia tātou i te toto taoʻa o tō tātou ra Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, ʻua hoʻohia tātou i roto i te hōʻē hoʻoraʻa maitaʻi, faufaʻa, i roto ia Ietu Metia. E tē parau ra tātou i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23 ē, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. E i roto i te Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 12, tē parau ra tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra ia taua ora ra. E te reira te maitaʻi e au ia tātou ʻia māramarama, ʻia ʻite anaʻe tātou e aha tā te Atua ʻōpuaraʻa i rave nō tātou, e māramarama atoʻa ia tātou i roto i te parau nō te aroha o te Atua, e tē faʻahiti ra tātou inanahi nei te taeaʻe Nevada te aroha o te Atua, ʻeita e nehenehe e faito, ʻaita e ʻōtiʻa i roto i te parau nō tōna maitaʻi rahi. Te mea noa rā tā tātou e nehenehe e ʻite i roto i te parau o te reira aroha, terā ia hōhoʻa o te parau o te tātauro, te tātauro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, terā ia parau ē, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tō tātou Faʻaora ia Ietu Metia. Terā noa te tahi manaʻo riʻi, nō te manaʻo i ravehia mai tātou inanahi nei, māuruuru te taeaʻe Nevada. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō teie mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa i te tumu parau tā tātou i tuatāpapa nei inanahi nei. Pasteur Hiro, un petit rappel de ce que nous avons étudié hier. Oui, tout à fait. Donc, juste un rappel de la leçon de cette semaine, c'est la foi de l'alliance. Donc, il est question de foi tout au long de cette semaine. Et la leçon que nous avons parcourue hier, c'est concernant l'alliance et le sacrifice. Donc, il était question de sacrifice. Jésus avait aussi fait sa part, c'est-à-dire il s'est sacrifié. Donc, il y avait aussi un appel pour chacun de nous lorsque nous voulons entrer dans cette alliance avec le Christ, nous aussi, nous sommes appelés aussi à vivre une vie de sacrifice. Qu'est-ce que cela veut dire ? Tout simplement qu'on puisse se réserver, qu'on puisse faire des choix, afin qu'on puisse faire la volonté de notre Seigneur. Bien sûr, il y a, dans tout cela, il y a une partie d'obéissance, de respect de cette autorité, selon la parole de Dieu, avec tous ces critères qui rassemblent pour qu'on puisse justement vivre cette relation avec notre Dieu au travers de ce sacrifice. Donc hier, c'est vraiment le fait de pouvoir se concentrer sur cette vie de sacrifice, parce que c'est important de pouvoir comprendre que pourquoi on doit vivre cette vie de sacrifice, car nous nous préparons pour quelque chose, nous nous préparons pour un monde meilleur, et nous sommes appelés à passer par cette vie de sacrifice afin de pouvoir connaître la véritable volonté de notre Dieu, c'est-à-dire accomplir ce qui est juste, accomplir ce qui est bien, et surtout le plus important, qu'on puisse rentrer dans cette relation d'alliance avec le Seigneur, afin qu'on puisse bénéficier justement de toutes ses bénédictions. Sans ce sacrifice, nous ne pouvons pas faire l'expérience de ce que Dieu désire pour chacun de nous. Donc, dans cette alliance, il est important de comprendre l'aspect du sacrifice et surtout de pouvoir vivre cette vie de sacrifice. C'est ce que nous avons découvert tout au long du début de cette semaine et surtout dans la leçon d'hier. Merci. Merci, merci Pasteur Hiro pour ces rappels. E te ʻorometua Paul, e haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana nei. ʻOia hoʻi te tumu parau rahi, maoti te parau ia nō te faʻaroʻo e te ʻatiraʻa, te faʻaroʻo e te ʻatiraʻa. E tā tātou rā tumu parau i teie mahana nei, maoti rā te parau ia nō te faʻaroʻo o Aperahama, te tuhaʻa mātāmua. Ananahi, tuatāpapa mai e tātou i te parau nō te faʻaroʻo o Aperahama, te piti raʻa o te tuhaʻa. Nō teie poʻipoʻi rā, e tuatāpapa ia tātou i te parau nō te faʻaroʻo o Aperahama, tuhaʻa mātāmua. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava, ʻōmuaraʻa, ʻua faʻaroʻo atu ra Aperahama ia Iehova, e ʻua faʻariro atu ra ʻoia i te reira ei parautiʻa nāna. Tenete te pene 15, e i te ʻīrava 6. Tā tātou ia ʻīrava ʻōmuaraʻa nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei. Te uiraʻa mātāmua, mea nāhea te Atua i te haʻaparautiʻaraʻa ia Aperahama? Terā te uiraʻa. Māuruuru mai, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada, nō te reira ʻiritiraʻa manaʻo nā tātou i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te parau ia o te faʻaroʻo, e pūʻoi ʻōna i roto i tā tātou parau nō teie hepetoma, te tumu parau ʻoia i te faʻaroʻo i roto i te faʻaauraʻa. Teie nei, tē ui mai ra ʻoe te parau nō Aperahama, e au ia tātou ʻia māramarama ai, i roto i te pene 15, nā mua paʻi tātou haere i roto i te ʻīrava 6, e ʻite paʻi tātou nei e piʻiraʻa teie tā te Atua ia Aperahama, nō te faʻaruʻe i tōna fenua, nō te haere i te tahi fenua, ʻo tē parauhia ʻo Tanaana. Tanaana tē faʻaauhia, i roto i te parau faʻaauraʻa i roto i te Atua e ʻo Aperahama. Aperahama, e taʻata māʻitihia te reira i te Atua, i roto i te piʻiraʻa a te Atua ia Aperahama haere i Tanaana. ʻAita tō Aperahama i ʻite mea nāfea rā i haere, ʻaita tō paʻi ʻōna i ʻite e aha rā te faʻanahoraʻa tē au iāna ʻia rave. Terā rā, ʻia taiʻo mai ʻoe i roto i teie ʻīrava tā tātou e taiʻo iho nei, ʻo tā ʻoe e taiʻo iho nei ē, ʻua faʻaroʻo atu ra ʻo Aperahama ia Iehova, e faʻariro atu ra ʻoia i te reira ei parautiʻa nāna. E mea au roa te reira manaʻo, nō tōna noa faʻaroʻo, riro atu ra ʻo Aperahama ei taʻata parautiʻa. Tōna auraʻa te reira haʻaparautiʻaraʻa, e ʻere ia nā te taʻata, nā te Atua rā i hōroʻa i te haʻaparautiʻaraʻa i roto i te taʻata. Nō te aha, nō tōna ia faʻaroʻo. Tē vai ra rā te tahi taʻo parau i roto i te reo papaʻā, e i roto i te reo Tahiti, e terā ia parau e riro atu ra ei parautiʻa nāna. Nā roto i te reo papaʻā, terā ia parau imputé à justice. Tōna auraʻa, ʻua hōroʻa te Atua te parau nō te parautiʻa ia Aperahama. Tōna auraʻa, ʻaita e parautiʻa tā Aperahama. E, i roto i te Roma, i roto i te Roma, tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻua hara pāʻatoʻa, e ʻua ʻere te haʻamaitaʻi a te Atua. E ʻo Aperahama, ʻaita tāna i parautiʻa, nō tōna rā tuʻuraʻa i tōna tiʻaturiraʻa, tōna faʻaroʻo i roto i te Atua, faʻariro atu ra te Atua iāna, e taʻata parautiʻa. Tē taʻa ra ia tātou i te taʻa-ʻē-raʻa i ʻō nei, te taeaʻe Nevada, e parau paʻi ʻo vau ē, e ʻere paʻi mea nā roto i te ʻohipa maitaʻi tā ʻoe i rave, haʻaparautiʻa ai te Atua ia tātou. Mea nā roto noa rā i te faʻaroʻo. E aha ia te auraʻa o te parau te faʻaroʻo? ʻIa tātara anaʻe tātou i terā taʻo parau faʻaroʻo i roto i te reo Hepera, e tātara paʻi i te Tenete i te pene 5 ʻīrava 16, terā ia parau ē, aman. Aman, nā roto i te reo Hepera. E te auraʻa o terā parau aman, terā ia tiʻaturiraʻa haʻahia i roto, niʻa i te mato, hein? C'est la foi enracinée sur le rocher. E ʻo vai terā mato? ʻO Ietu Metia, ʻo te Atua. Tōna auraʻa, ʻua tuʻu ʻo Aperahama i tōna faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. E manaʻo vau ē, te pūʻoiraʻa ia o te haʻapiʻiraʻa tāpati inanahi nei. ʻIa au i te parau nō te faʻaauraʻa e te tūtia, ʻo vai taua tūtia ra? ʻO Ietu Metia. E aha terā faʻaauraʻa? Te tuʻuraʻa ia tātou i tō tātou faʻaroʻo i niʻa i teie tūtia, ʻo Ietu Metia, e nō tōna tuʻuraʻa i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia, ʻoia hoʻi te mato, riro atu ra ʻo Aperahama ei taʻata parautiʻa i mua i te aro o te Atua. E haʻapāpū faʻahou ia tātou, te taeaʻe Nevada, nā te Atua i haʻaparautiʻa ia Aperahama, tōna auraʻa nā te Atua i hōroʻa te haʻaparautiʻaraʻa i roto ia Aperahama. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō teie mau tātararaʻa ʻia au i te uiraʻa i tuʻuhia atu ra i mua ia tātou. Pasteur Herehia, notre verset de ce matin est dans Genèse 15, verset 6. Et il crut à l'Éternel et il lui compta cela à justice. Alors, ma première question, comment Dieu justifia Abraham ? Voilà. Merci Nevada, merci Nevada pour cette question et merci aussi Pasteur Paul, hein, pour les réponses en tahitien. J'aimerais, pour répondre à cette question, le verset est très clair, hein, parce que nous regardons Genèse chapitre 15, verset 6, le verset répond à cette question. Abraham eut confiance en l'Éternel qui lui imputa à justice. Donc il y a la confiance, il y a le mot foi qui va revenir. Et comment est-ce que Dieu va justifier Abraham à ce moment-là ? Eh bien, c'est grâce à sa foi, c'est parce qu'il a eu confiance, c'est parce qu'il a fait confiance à Dieu, à toutes les promesses de Dieu, eh bien, que Dieu va lui accorder cette justice-là. Il faut bien, comme Pasteur Paul le disait, Lorsque nous lisons Genèse et tous les moments où Dieu va venir à la rencontre d'Abraham, Abraham avait déjà une vie de foi et d'obéissance, hein. Donc, c'était déjà quelqu'un de pieux, c'était déjà quelqu'un qui aimait son Dieu. Mais cela ne le permettait pas d'être imputé, d'être compté à justice. Donc, il faut que c'est Dieu lui-même qui va donner cette chance, on va dire cette chance, ou ce désir, ou cette opportunité à Abraham d'être compté, d'être rendu juste devant lui. Il faut bien, après avoir étudié la première leçon, la deuxième leçon cette semaine, il faut bien qu'on se pose la question, qui est la justice de Dieu ? Lorsque nous regardons dans Romains chapitre 3, le verset 22, nous voyons que la justice de Dieu, ben, c'est Jésus lui-même. Et lorsque nous avons une vie conforme à la vie de notre Seigneur Jésus-Christ, eh ben, Dieu, à travers notre foi, Dieu nous fera pareil pour nous également. Donc, lorsque nous voyons dans la vie d'Abraham, donc Abraham, ouais, comme je disais, c'est quelqu'un qui obéit, qui croit en son Dieu et qui a eu cette foi. Maintenant, tout au long de cette semaine, comme les pasteurs l'ont dit, au début de cette semaine, nous allons parler de foi. Nous allons parler de cette foi-là. Donc, il faut que Abraham ait cette foi pour que Dieu puisse imputer à justice Abraham. Quand nous regardons, lorsque nous regardons qu'est-ce que c'est que la foi, nous connaissons ce texte qui se trouve dans Hébreux 11, hein. Or, la foi, c'est la ferme assurance des choses qu'on ne voit pas. Donc, c'est de croire fermement en notre Seigneur Jésus-Christ. Et lorsque nous regardons notre livret de l'école du sabbat, la foi, c'est vraiment quelque chose qui va me permettre de reconnaître que je suis impuissant, que moi, je ne suis rien. Et la foi aussi va me mener à abandonner le moi, l'orgueil que j'ai. Et tout ça, ma foi en moi va permettre de laisser tout ça de côté. Et ensuite, les résultats sont, eh bien, la soumission totale à ce que Dieu veut de moi dans ma vie. Et ensuite, nous voyons que le manuel de l'école du sabbat nous dit que, à la fin, tout ce cheminement-là me mènera justement à l'obéissance de la parole de Dieu, à l'obéissance de tout ce que Dieu va me dire. Ici, en l'occurrence, on parle d'Abraham. Abraham, il a reçu des promesses de la part de Dieu. Qu'est-ce qu'il a fait ? Il a cru. Il a cru à toutes ces promesses. Et nous avons vu tout au long de ce trimestre combien de temps cela lui a pris d'attendre l'accomplissement de toutes ces promesses. Mais c'est ce qui a permis, c'est la foi d'Abraham qui a permis que Dieu lui donne cette justice. Encore une fois, cette justice, je reviens sur ce que Pasteur Paul et Pasteur Hiro disaient au début de semaine. Cette justice-là, eh bien, c'est Jésus-Christ. Ce rocher-là, c'est Jésus-Christ. Et si nous avons cette foi, comme Abraham a eu foi en Dieu, foi en Christ, si nous avons cette foi en Christ, ben, nous ferons pareil. Donc, peut-être, lorsque je reviens, mon frère Nevada, si tu le permets, hein, lorsque je reviens au tout début, dans Genèse, où le péché est entré dans ce monde, l'homme, lui, a pensé se justifier par lui-même, en se couvrant de feuilles, tout ça. Mais Dieu, lui, est venu, a dit : non, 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 c'est pas comme ça. La justice que moi je veux pour toi, ce n'est pas ça. Donc, il a retiré les feuilles et avec une peau d'animaux, il a fait des vêtements pour Adam et Ève. Ce qui nous ramène encore une fois sur Jésus-Christ. Donc, si notre foi est ancrée en Jésus-Christ, et c'est dans cette foi, nous allons définir cette foi, et je sais que les pasteurs l'ont fait au début de semaine, ben, c'est de vraiment dire que je ne suis rien, Seigneur, sans toi. Je veux laisser l'abandon de soi également, et ensuite je veux me soumettre totalement à ta volonté et obéir à tous tes commandements. Donc j'aime bien lorsqu'on parle de justification, souvent on a tendance, la plupart des gens, on a tendance à dire, ben voilà, la foi nous suffit, la loi n'est pas obligée, n'est pas importante aujourd'hui. Et lorsque nous lisons Romains chapitre 3, eh ben, Paul va lui dire, non, non, c'est tout un package, c'est tout un package. Donc oui, Dieu va permettre à Abraham, lorsque nous lisons Romains chapitre 4, je vais le lire, hein, le Romains chapitre 4, verset 3. En effet, que dit l'Écriture ? Abraham crut à Dieu et cela lui fut compté à justice. Ici, Paul veut reprendre encore ce qui s'est passé dans Genèse au chapitre 15. Donc oui, ici, c'est Dieu qui va vraiment donner ce privilège à Abraham d'être rendu juste à travers sa foi. Merci, merci, Pasteur Herehia, pour ces réponses. Te ʻorometua Pauro, haere faʻahou tātou i mua i roto i tā tātou mau uiraʻa, pardon. Mea nāhea e roaʻa ai te ora mure ʻore ia tātou nei? E aha te tahi mau ʻīrava haʻapāpūraʻa i te reira? Māuruuru. E pāpū maitaʻi te taeaʻe Nevada, mea nāfea te parau o te ora mure ʻore e fānaʻohia e tātou, ā, teie nei te taeaʻe Nevada, i pāhonoraʻa i te reira uiraʻa nō tātou, e te fāriʻiraʻa hoʻi ia terā tūtia o tā tātou i paraparau na inanahi nei, ā, e taua tūtia ra ʻo Ietu Metia, e ʻua hōroʻa mai ʻoe i te tahi ʻīrava maitaʻi roa nā tātou, i roto i te Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 12, e te ʻīrava 13, e te ʻīrava 14, te parau ra tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra ia taua ora ra. E te reira te parau o te ora mure ʻore, te fāriʻiraʻa ia te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Teie nei, hoʻi nei mea ʻoe i roto i tā tātou parau, terā uiraʻa tā ʻoe te taeaʻe Nevada, e mea faufaʻa roa te parau o te faʻaroʻo i roto i te parau o te ora mure ʻore, ā. E ʻua hōroʻa mai hia te tahi ʻīrava nā tātou i roto i te Mareko i te pene 16, ʻīrava 16, ā. E mai te peu e nehenehe ʻoe e taiʻo i terā ʻīrava nā tātou, ā. E, taiʻo mai. Nā ʻō ra paʻi i roto i te Mareko i te pene 16, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra tā tātou, ʻo tē faʻaroʻo e ʻua pāpetito, e ora ia. Ā? Te parau o te faʻaroʻo, mea faufaʻa terā i roto i te parau o tō tātou ʻatiraʻa, i roto i te Atua. E hiʻo noa ʻoe i te hiʻoraʻa, te haʻaparautiʻaraʻa, haʻaparautiʻaraʻa i te faʻaroʻo. Teie nei, te parau ra i roto i te Tenete i te pene 15, ʻīrava 6, te haʻaparautiʻaraʻa, terā ia taʻata tei tuʻu tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, e reira te Atua e haʻaparautiʻa mai ai iāna, terā mea pāpū maitaʻi. Teie nei, e pauroa i raro roa, te taeaʻe Nevada, hoʻi roa tātou i raro roa i roto i te Tenete i te pene 4. E hiʻo mai tātou nā taeaʻe e piti, te parau nō Taina, te parau nō Apera. E te parau ra i roto i te ʻīrava ē, Taina e taʻata faʻaʻapu, ʻāreʻa rā ʻo Apera e taʻata faʻaʻamu ʻanimara teie taʻata. I roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua, ʻua haʻamau mai te Atua te parau o te haʻamoriraʻa i nā metua e piti, ia Atamu rāua Eva, mea nāfea e haʻamori iāna, te parau ia nō te pūpūraʻa tūtia. E te Atua tei pūpū nā mua roa te ʻārenio mātāmua ia Aperahama, ʻo Aperahama tei pūpū i terā tūtia, tāipe nō vai, tāipe nō Ietu, terā ia parau i roto i te ʻEvaneria a Ioane, ʻa hiʻo na te ʻārenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē tā rātou teie nei ao. E te ʻārenio ia tā Atamu i pūpū, e tāipe nō te Atua. E parau ra ia te Atua ē, terā tō ʻoutou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia pūpū ʻoutou i te ʻārenio. ʻIa pūpū ʻoutou i te tūtia. Haereraʻa mai i roto i te tau Apera rāua Taina, tē ʻite ra tātou ē, ʻua faʻanaho Taina i tāna haʻamoriraʻa i te Atua, ʻia au i tōna hinaʻaro, ʻeiaha rā ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. ʻĀreʻa rā ʻo Apera, ʻua faʻanaho Apera i tāna pūpūraʻa tūtia, ʻia au tā te Atua i haʻapiʻi ia Atamu rāua Eva, tae mai tātou i teie mahana. Nō te mea, te faʻahōhoʻaraʻa o te ʻārenio, te parau ia nō Ietu Metia, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei i roto i te auraʻa o te parau, mea nāfea tātou i te faʻaorahia, mea nā roto ia te faʻaroʻo, mea nā roto i te fāriʻiraʻa ia Ietu, terā tūtia mau, e tūtia faʻaora nō tātou. Nō reira, te taeaʻe Nevada, mea faʻahiahia roa te parau o te faʻaroʻo, e ʻia hoʻi na tātou i te parau nō te faʻaroʻo, ʻaita paʻi te parau o te faʻaroʻo i ʻite noa hia i roto i te tau o Aperahama, ʻua haere roa rā i roto i te tau o Apera, ʻua haere atoʻa i roto i te tau o Taina. E tae mai tātou i teie mahana, tōna auraʻa, te haʻaparautiʻaraʻa, haʻaparautiʻaraʻa, terā ia te mea tātou e fāriʻi ai ia Ietu, ei Fatu, ei Faʻaora nō tātou. E te parau ra vau, te taeaʻe Nevada, nō te faʻahoperaʻa i teie manaʻo, Tenete i te pene 15, ʻīrava 6, te faʻaroʻo, terā ia taʻata tei tuʻu i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i teie mato, aman. Teie nei, nā roto, i roto i te reo Hepera, i roto i te reo Hereni, terā parau aman, terā ia parau ē amen. ʻO vai te amen? ʻO Ietu. Parau mau, e parau nei te parau amen, terā ia parau ē ʻo Ietu te parau mau. Terā ia parau ē ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. E te auraʻa ia o terā parau faʻaroʻo nā roto i te reo Hepera, aman, ʻoia hoʻi mato, ʻia ʻāhia i niʻa i te mato, ʻia haere tātou nā roto i te reo Hereni, terā ia parau ē amen. Terā ia tiʻaturiraʻa i roto i te parau ia amen. ʻO amen, ʻo vai terā? ʻO Ietu Metia, ʻoia te parau mau. E te reira te rāveʻa hōʻē nō tātou, ʻia faʻaora mai te Atua ia tātou. Mea māramarama roa i te ʻīrava, mea ʻōhie atoʻa te ʻevaneria, te ʻevaneria ʻo vai? ʻO Ietu Metia. E aha te parau ʻāpī ʻoaʻoa, ʻua fānau mai te tahi Faʻaora nō tātou, ʻua amo ʻōna i tā tātou hara, e hoʻi faʻahou mai terā Ietu Metia, nō te tiʻi mai ia tātou. Terā, māuruuru te taeaʻe Nevada. Māuruuru teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra e te ʻorometua Paul. ʻOia, ʻoti atu te ʻorometua. Pasteur Hiro, on va avancer dans nos questions. Ouais, question 2. Comment obtenir le salut ? Y a-t-il des versets pour soutenir vos réponses ? Merci. Merci pour cette question. C'est une question très importante, surtout pour, on va dire, notre croyance, notre foi en notre Dieu. Car c'est vraiment, on va dire, notre objectif ultime, c'est-à-dire comment faire pour être sauvé, comment obtenir ce salut. Donc, au travers de cette ancienne alliance, il y avait cette tendance de penser que, ben, le salut, on doit le travailler, on doit tout faire pour pouvoir hériter justement de ce cadeau, de ce salut. Alors qu'il y a beaucoup de textes qui disent que le salut ne se mérite pas par des œuvres, c'est pas par le nombre d'œuvres qu'on fera, c'est là que Dieu va pouvoir voir si on peut sauver une personne ou pas. Donc, au travers de certains textes, il y a un texte que Pasteur Paul a cité dans l'Évangile selon Marc au chapitre 16, verset 16, qui dit : « Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. » Voilà, c'est ce que dit la suite du verset 16. Donc, ce qui est important à noter ici, en relation avec la foi d'Abraham, la foi d'Abraham l'a poussé à agir. À cause de cette foi, il a suivi ce que Dieu avait demandé, c'est-à-dire à sacrifier son fils unique. Donc tout ça, c'est ça, c'est cette foi qui a poussé ce serviteur de Dieu à accomplir des choses qui étaient peut-être difficiles, mais il l'a fait parce qu'il avait foi en Dieu. Donc on peut répéter encore ce matin pour dire que c'est la foi qui sauve. Et donc lorsqu'on revient justement à ce système sacrificiel dans l'Ancien Testament, pourquoi alors avoir instauré tout ce système-là, un sacrifice animal dans le lieu saint, dans le lieu très saint, pourquoi tout cela ? Tout cela, tout simplement, c'est pour vivre quelque chose de très important, pour pouvoir expérimenter le processus du salut. C'est-à-dire que nous avons besoin d'être pardonnés, nous avons besoin d'être lavés de nos péchés afin de pouvoir, on va dire, expérimenter pleinement justement la foi. Le fait de pouvoir demander pardon, cela nous permet de pouvoir avancer dans ce processus-là. Ce n'est pas par les œuvres, mais comme dit certains textes dans 1 Jean chapitre 5, voilà, qui nous dit ceci : et voici ce témoignage, c'est que Dieu nous a donné la vie éternelle. Donc, ce n'est pas nous qui allons travailler pour qu'on puisse mériter cela, mais c'est un cadeau de Dieu. C'est Dieu qui nous donne cette vie éternelle et que cette vie est dans son Fils. Au verset 12 qui dit : celui qui a le Fils, il a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Et lorsqu'on vient aussi dans Jacques chapitre 2, verset 26, on dit : si comme le corps sans âme est mort, de même la foi sans les œuvres est morte. Donc, ces deux choses sont indissociables. On ne peut pas parler de foi si les œuvres n'accompagnent pas cette foi. C'est important de pouvoir, bien sûr, croire en Dieu, mais aussi faire des choses, pas pour mériter le salut, mais nous faisons des choses parce que nous sommes déjà sauvés. C'est Dieu qui nous sauve, c'est Jésus qui nous sauve. Et puis, tout cela, c'est important de savoir que c'est seulement la foi qui nous sauve. D'ailleurs, le texte de base de cette semaine nous rappelle, dans Galates chapitre 3, verset 11, qui dit que nul ne soit justifié devant Dieu par la loi. Cela est évident, puisqu'il est dit : le juste vivra par la foi. Et ce matin, nous étudions justement Abraham, cet homme de foi, un homme reconnu avoir beaucoup de foi, et parce qu'il avait de la foi, il faisait des choses pas pour gagner la faveur de Dieu, pas pour mériter, mais tout simplement parce qu'il est conscient que c'est Dieu qui sauve, ce n'est pas ses œuvres, mais il le fait parce qu'il a cette foi en Dieu. Voilà un peu ce que je peux dire par rapport à cette question très importante. Merci beaucoup. Merci, merci, Pasteur Hiro, pour ces réponses. Te ʻorometua Paul, haere tātou i mua. Mea parautiʻa ānei ʻo Aperahama e au i te parautiʻa a te Atua? Te reira paʻi e uiraʻa, mea parautiʻa ānei ʻo Aperahama? E tae anaʻe paʻi tātou i roto i te faʻahororaʻa, i roto i te Roma, tē parau ra paʻi Pauro, ʻaita paʻi taʻata parau-tiʻa noa aʻe. Tōna auraʻa, ʻia fānauhia mai tātou i roto i teie nei ao, i roto tātou i terā oraraʻa hara, ʻua fānauhia tātou i roto i te parau nō te ʻino. Nō reira, e ʻere nō te parau-tiʻa o ʻĀperahama maitaʻi aʻe ʻōna i mua i te Atua, e parau paʻi ia tātou nō te maitaʻi nō te Atua, e nō terā tiʻaturiraʻa tō ʻĀperahama i roto i te Atua, i haʻaparau-tiʻa ai te Atua ia ʻĀperahama. Nō reira, e tātou i teie mahana, tātou i teie mahana te haʻapiʻiraʻa, pauroa, pauroa tātou te taʻata i teie mahana e mau feiā hara anaʻe tātou. Te vāhi peʻapeʻa ra, tē vai ra paʻi te tahi mau faʻanahoraʻa, e manaʻo ra ē, e haere i roto i terā taʻata, e fāʻī i tāna hara i roto i terā taʻata, ʻia nehenehe te parau o te faʻaʻoreraʻa hara, ʻia faʻaʻorehia mai. Mau taeaʻe, mau tuahine, eʻita vau e nehenehe e faʻaʻore i te hara a te tahi. Te Atua anaʻe tē nehenehe e faʻaʻore i te hara a te tahi e te tahi, tā tātou hara, e terā i te faʻahaparaʻa e faʻahapahia i niʻa iho ia Ietu, terā paʻi parauraʻa e Ietu i niʻa iho i te vahine, ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe hara. E riri ai teie mau taʻata ia Ietu, parau ai rātou e faʻainaina atu ā ʻo Ietu, terā parau e blasphème, ā? E faʻainaina atu ā ra ʻo Ietu, nō te mea, tē parau ra Ietu ē, tē faʻaʻore ra ʻo Ietu i te hara a te mau taʻata atoʻa, teie vahine i faʻaturi, e te tahi mau hara atoʻa tā Ietu i faʻaʻore, i ʻore ai teie mau taʻata i au, e i te parauraʻa a Ietu faʻaʻorehia tā ʻoe hara, i te tumu ʻo Ietu i pāpetito-atoʻa-hia ai, nō te mea, te manaʻo ra, tā rātou manaʻoraʻa ē, tē faʻahua atu ānei Ietu iāna. Nō tātou rā, ʻua ʻite tātou e Atua ʻōna, e nehenehe Ietu e faʻaʻore mai i tā tātou hara, te Atua anaʻe tē nehenehe e faʻaʻore i tā tātou hara, ʻeiaha rā te taʻata. Nō reira, nō te mea hoʻi e mau feiā hara anaʻe tātou, haʻamāuruuru ra tātou i te Atua i teie poʻipoʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, e nō terā noa tiʻaturiraʻa, nō terā noa faʻaroʻo tō ʻĀperahama i te Atua, i haʻaparau-tiʻa mai ai te Atua iāna. Tōna auraʻa e parau ia tātou ē, nā te Atua e haʻaparau-tiʻa ia tātou. Voilà, terā te tahi pāhonoraʻa nō te reira uiraʻa tā ʻoe, te taeaʻe Nevada. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Paul, nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra. E tē vai ra hoʻi ia te taʻa-ʻē-raʻa o te parau-tiʻaraʻa a te Atua i tā tātou iho, e ʻere paʻi terā parau-tiʻa, terā parau-tiʻaraʻa tō te Atua, nō te mea e taʻata hara noa ia tātou, ʻia tae atu paʻi ia tātou i te pātireia o te Atua, terā ia te parau-tiʻa-roa-raʻa, te maha-roa-raʻa tātou, ā. Māuruuru maitaʻi ra, te ʻorometua Paul, nō te reira mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra. Pareillement avec toi, pasteur Herehia. La justice d'Abraham est-elle semblable à celle de Dieu ? Merci. Merci, mon frère Nevada. C'est assez dangereux de penser comme ça, comme cela, hein, vu ta question, hein. Voilà, je reviens sur ce que je partageais, sur ce que les pasteurs ont dit, hein. Lorsque nous revenons dans Genèse où on voit que Adam et Ève ont essayé de se justifier par eux-mêmes, hein, et Dieu va dire, ben non, c'est pas comme ça. Donc la justice d'Abraham et de chacun d'entre nous, notre justice, je vais dire qu'elle est vaine. Qu'elle est vaine. Pourquoi ? Parce que c'est Dieu qui va imputer, c'est lui, Dieu qui va poser justement, qui va donner cette justice à travers l'exemple de son Fils Jésus-Christ, hein. Et par notre foi, c'est Dieu qui impute, c'est Dieu qui donne cette justice-là. Je reviens dans Romains au chapitre 3 et le verset 23 et le verset 24. Car il n'y a pas de distinction. Tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Nous sommes tous pécheurs. Même ce matin, étant trois pasteurs, nous sommes tous d'un même accord que nous sommes pécheurs aussi, comme la plupart d'entre nous, comme tout être humain sous le soleil. Mais j'aimerais continuer le verset 24, mon frère Nevada. Et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, par le moyen de la rédemption qui est dans le Christ Jésus. Voilà, voilà la justice de Dieu. La justice de Dieu, eh bien, il l'accorde à toute personne qui a cette foi en Jésus-Christ. Il l'accorde à toute personne. Pourquoi ? Ben, c'est grâce à son amour pour chacun d'entre nous. Mais il ne faut pas aussi se rouler les pouces. Il ne faut pas aussi se relaxer et nous dire, voilà, c'est bon, j'ai la foi et c'est bon. Non, non, non. Je reviens sur la question précédente. Une foi sans les œuvres, ben, elle est vaine, hein. Donc, nous avons besoin de tous ces outils-là, de tout ce package-là, pour que nous puissions justement tendre à avoir cette vie éternelle. La justice de l'homme, alors là, elle est carrément incomparable. On peut pas la comparer avec la justice de Dieu. Et comme je le disais, la justice de Dieu, ben, enfin, fait référence automatiquement à Jésus-Christ, notre Sauveur bien-aimé. Lorsque nous regardons, lorsque je regarde, je donne un exemple, mon frère Nevada. Je regarde ma vie et je la compare à celle de la vie de mon Seigneur, mon Sauveur Jésus-Christ. Alors là, il n'y a pas photo, il n'y a pas photo. Moi, je suis pécheur, je suis tacheté de beaucoup de péchés, alors que mon Seigneur Jésus-Christ, lui, non. Lui n'a point commis de péché et il a décidé quand même de mourir sur la croix et de porter les péchés du monde. Pourquoi ? Eh bien, c'est ce que le verset 24 va dire dans Romains chapitre 3. Ils sont gratuitement justifiés par sa grâce. C'est parce que Dieu nous a aimés, eh bien, que Jésus, lui, va porter les péchés du monde sur lui. Tout en sachant qu'il n'a point péché, mais il va le faire pour nous parce qu'il nous aime. Donc oui, on ne peut pas comparer notre justice s'il faut se justifier. Personnellement, pour moi, elle est vaine, hein. Et la justice de Dieu, c'est ce que, en tout cas, pour la leçon d'aujourd'hui, c'est ce que moi, je tends à avoir. Je tends à ce que Dieu m'impute également comme Abraham. Mais comme je disais, il faut pas se rouler les pouces, faut pas, hein, faut pas se relaxer. Non, au contraire, il faut que je fasse quelque chose. Il faut que j'aie cette foi. Et comme on le disait au début, la foi, justement, c'est de dire, Seigneur, je suis pécheur et j'aimerais venir vers toi. C'est vraiment de laisser tout ça derrière et de pouvoir suivre et obéir à toute sa volonté, hein. Donc, nous voyons que la justice de Dieu, et je pense pour chacun d'entre nous, c'est ce que nous voulons tous. Nous voulons tous également que nous puissions être comptés comme justice devant Dieu, hein. Et cela dépend également de moi, de ce que je fais dans ma vie, de ma foi également en Jésus-Christ, parce que c'est la foi, le thème de toute cette semaine. Donc voilà un peu, mon frère Nevada, par rapport à ta question. Merci, merci, pasteur Herehia, pour ces réponses. Tō ʻorometua Paul, te tahi uiraʻa nā tātou. E aha teie manaʻo tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te Roma i te pene 4 ʻīrava 5, ʻo te taʻata ra ʻaore e ʻohipa, i faʻaroʻo ra iāna i tei tiʻa mai i te paieti ʻore, e haʻapaʻohia hoʻi tōna faʻaroʻo ei parau tiʻa nāna. E aha te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e parau i ʻō nei? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada, teie nei i roto i teie ʻīrava, e parau paʻi ia tātou e te mau taʻata atoʻa, e parau paʻi tātou e l'impie, e aha paʻi te auraʻa o terā taʻata ia terā ʻaita e tiʻaturi ra i te Atua, e parau paʻi tātou e, nā hea tātou nā roto i te reo Tahiti, e Etene, e ʻite tātou i ʻō nei e Etene, ʻia hōroʻa ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa, tōna faʻaroʻo i roto i te Atua, e te parau ra paʻi te ʻīrava e haʻaparau tiʻa mai paʻi te Atua iāna. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te manaʻo paʻi e vai ra i roto i teie parau, terā paʻi parau e, ʻo tei tiʻaturi i roto iāna, tei haʻaparau tiʻa i te mau Etene, e maoti nā roto i te parau o te faʻaroʻo. E hōʻē noa hiʻoraʻa, te taeaʻe Nevada. I roto i te ʻOhipa i te pene 10, mai te peu ʻaita te manaʻo e hape ra, Rome, ʻOhipa i te pene 15. E ʻite tātou i ʻō nei te parau, te parau paʻi o te tōmite mātāmua tei faʻatupuhia i roto i te tau o te ʻĒtārētia mātāmua, e te tumu parau i tuatāpapahia i roto i terā tōmite, te parau ia o te piritomeraʻa. I roto i te manaʻo a Petero mā, te parau ra o Petero mā, e au ʻia piritomehia, ʻia riro mai rātou ei Teretitiano. Te haereraʻa mau Pauro, ʻaita, terā ia piritome i te pae ʻāʻau, terā piritome tō tātou oraraʻa. E nā vai terā piritomeraʻa e nehenehe e faʻatupu, nā te Vārua Maitaʻi, te taime tātou e hōroʻa i tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Te hōhoʻa ia nō Korenerio, Cornelius, ā? ʻO tā Petero i manaʻo ē ʻaita rātou i roto i te ʻānaʻiraʻa o terā mau taʻata e faʻaorahia e te Atua. E tō Petero māramaramaraʻa i roto i te fārereiraʻa o Petero e ʻo Korenerio, tōna ia nā ʻōraʻa ē, ʻaita atu ra te Atua e māʻiti i te taʻata tāna i faʻaora. Tōna auraʻa, ʻua faʻaora te Atua i tō teie nei ao. Teie nei rā, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, terā ia manaʻo e parauhia ra, terā ia ʻīrava tā ʻoe e parau ra ē, haʻaparau-tiʻa-hia tātou, nā roto i tō tātou faʻaroʻo, e ʻere rā nā roto i te ʻohipa, mea nā roto noa i te faʻaroʻo terā rā, te taeaʻe Nevada. ʻEita tātou e nehenehe e faʻataʻa nā mea e piti. Te parau o te ʻohipa, te parau o te faʻaroʻo, ʻaore rā e parau o te faʻaroʻo, e te parau o te ʻohipa. ʻUa tātara maitaʻi te ʻorometua Hiro i te reira manaʻo, ā? Faʻaroʻo ʻohipa mea ora, faʻaroʻo ʻaita e ʻohipa mea pohe. Tōna auraʻa, tē vai ra ia te hōʻē manaʻo i muri mai. Teie nei, te parau o te faʻaoraraʻa, te taime tātou ʻa fāriʻi ai ia Ietu nā roto i te faʻaroʻo, haʻaparau-tiʻa-hia tātou. ʻAita rā te ʻohipa i faʻaea noa i ʻō. E te taeaʻe Nevada, hinaʻaro roa e faʻahiti i te tahi parau, ʻaita tō roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, terā paʻi parau e imputer, ā, tōna auraʻa, compter à juste. E tē vai ra te tahi taʻo parau i muri, terā imputer, terā ia parau imparti, tōna auraʻa, tā tātou tuhaʻa terā, te haʻaparau-tiʻaraʻa i roto i tō tātou ra, terā parau imparti, e parau ia vau ē, c'est la vie sanctifiée, tō tātou oraraʻa i roto i te haʻamoʻaraʻa, tōna auraʻa, tō tātou ia tupuraʻa i te pae vārua. E reira te parau nō te auraroraʻa, e ō mai ai i roto i te parau o tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. Nō reira Ietu i parau ē, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau. E terā, nō te mea ʻua faʻaora te Atua ia tātou, haʻapaʻo ai tātou i te hinaʻaro o te Atua, e auraro ai tātou i te hinaʻaro o te Atua. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō teie mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ra i roto i te uiraʻa i uihia atu ra. E māuruuru maitaʻi, Pasteur Hiro. Que voulait dire l'apôtre Paul lorsqu'il mentionne Romains 4, verset 5 ? Merci. Et merci. Donc, on va lire ce texte, hein, dans Romains, chapitre 4, verset 5, qui dit ceci : « Et à celui qui ne fait point d'œuvre, mais qui croit en celui qui justifie l'impie », c'est-à-dire qui croit en Dieu, « sa foi lui est imputée à justice. » Voilà, donc, le défi ici, dans ce texte, et aussi bien sûr dans la leçon d'aujourd'hui, c'est bien sûr cette foi. Il faut qu'on puisse bien saisir comment cette foi marche. Donc, et surtout le danger à éviter, c'est-à-dire que de croire que, en faisant beaucoup d'actions, de bonnes actions, nous méritons justement ce salut. Donc, la leçon d'aujourd'hui est là pour nous rappeler qu'il ne faut pas penser dans ce sens, parce que ce n'est pas dans ce sens qu'il faut considérer le salut, c'est-à-dire la vie éternelle. Mais c'est plutôt cette relation, cette alliance que nous désirons, que nous voulons au plus profond de notre cœur, qui va mener, qui va nous pousser à agir. Parce qu'on sait que la parole de Dieu, c'est quelque chose de vivant. Lorsque nous entretenons justement cette parole de Dieu dans notre vie, cela va nous pousser automatiquement à faire des actions. Nous ne le faisons pas pour obtenir quelque chose, pour avoir les faveurs d'une chose, mais nous le faisons tout naturellement par amour pour notre Dieu. Je vais prendre un exemple concernant deux personnes qui s'aiment. Lorsque deux personnes qui s'aiment, ils vont faire des choses pas par obligation, pas parce qu'ils sont forcés de le faire, mais tout simplement parce qu'ils aiment leur femme, ils aiment leur mari, ils vont faire des choses pour leur faire plaisir. Donc, lorsqu'on revient à notre Dieu, c'est exactement pareil. Nous ne sommes pas là pour travailler, pour faire de bonnes actions afin que le Seigneur puisse nous regarder et puisse nous dire : « Mais tu es très, très, très courageux, bien sûr, et parce que tu travailles beaucoup, tu fais beaucoup de choses, donc je vais te donner le cadeau, je vais te donner la vie éternelle. » Non, ça ne marche pas comme cela. Il faut déjà comprendre qui est ce Dieu, ce Dieu magnifique que nous adorons, et parce que nous avons compris qui il était, alors tout naturellement, ça va déverser justement des actions, des œuvres. Nous le faisons pas pour avoir le salut, pas pour obtenir, parce que c'est la foi qui sauve, c'est la foi qui nous pousse à faire des choses, parce que le Seigneur nous a déjà sauvés. Celui qui croit et sera baptisé sera sauvé. Donc, notre part de cette alliance, c'est vraiment, c'est de croire. Donc, lorsqu'on parle de croire, ce n'est pas seulement de dire : « Oui, je crois en Dieu. » Mais lorsqu'on dit : « Je crois en Dieu », il y a aussi une partie d'obéissance, une partie de soumission par rapport à cette autorité, et surtout de pouvoir vivre cette relation avec notre Dieu au travers de cette alliance. Donc la foi a une partie importante dans cette relation d'alliance avec notre Dieu. C'est la foi qui nous pousse à agir, c'est la foi qui nous pousse à aimer ce Dieu que nous aimons chaque jour et surtout à faire des choses qui peut-être paraissent difficiles lorsque l'homme regarde, mais lorsque nous avons foi en Dieu, nous faisons des choses que nous-mêmes nous sommes étonnés parce que c'est Dieu qui alimente ce courage que nous avons tant besoin pour pouvoir vivre cette relation. Voilà un peu ce que je peux dire par rapport à ta question. Merci. Merci, merci, Pasteur Hiro, pour ces réponses. Te ʻorometua Paul, haere ā tātou i mua i roto i tā tātou mau uiraʻa. ʻua faʻataehia te parau fafau ia Aperahama e tāna huaʻai. Teie nei te uiraʻa, ʻo vai ia taua huaʻai ra, e taua huaʻai ra, i au tā Taratia te pene 3 ʻīrava 16 e faʻahiti ra. Taratia te pene 3 ʻīrava 16. E pāpū maitaʻi, pāpū maitaʻi te taeaʻe Nevada i roto i te reira uiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi atoʻa. E teie nei, ʻua parau-atoʻa-hia ʻo Aperahama, te metua o te faʻaroʻo, le père de la foi, e terā mau taʻata ʻo te, nā hea parau, tei tuʻu i tō rātou tiʻaturiraʻa mai ia Aperahama i tuʻu i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia. E riro atoʻa rātou e mau tamariʻi nā Aperahama. Tōna auraʻa, e mau tamariʻi i te oraraʻa i te pae faʻaroʻo. Tā te ʻīrava e parau ra ia tātou, ʻia taiʻo au te ʻīrava nā tātou i roto i te Taratia i te pene 3. Taratia i te pene 3, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 16 ē, i teie nei, ʻo Aperahama e tāna huaʻai tē parauhia mai taua maitaʻi ra, ʻaore ʻoia i nā ʻō e tō mau huaʻai mai te mea ē, e rave rahi. E tō huaʻai ra mai te mea ē, hōʻē roa ʻoia hoʻi i te Metia nei. Tōna auraʻa, terā taʻata i teie mahana, e parau paʻi tātou e 2021, tei tuʻu i tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia, mai ia Aperahama i tuʻu i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia, e hia ia matahiti i teie nei, ʻua riro atoʻa ʻōna ei tamariʻi nā Aperahama i te faʻaroʻo, tōna auraʻa, maoti tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia, e te reira te mea mea faufaʻa nō tātou i teie mahana. ʻAita paha tātou e fētiʻi ia Aperahama nā roto i te toto, nā roto i te paparaʻa tupuna. Nā roto rā te parau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia, e riro mai ai tātou e mau huaʻai nā Aperahama i te faʻaroʻo. ʻA pāpū faʻahou roa ia tātou Aperahama, e metua terā nō te faʻaroʻo, ē? E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, tā Pauro atoʻa e faʻahiti ra i roto i te Hepera i te pene 11, te mau ʻaito o te faʻaroʻo, ā? Te mau ʻaito o te faʻaroʻo, ʻo vai terā mau ʻaito ra, ʻua ʻite ia tātou i te paparaʻa tupuna o teie mau taʻata, tei tuʻu i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia i teie mahana, hōʻē atoʻa faʻanahoraʻa nō tātou, ʻia tuʻu tātou i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, ʻua riro atoʻa ia tātou e huaʻai nā Aperahama, metua o te faʻaroʻo. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Parlez avec toi, pasteur Herehia. Une promesse fut donnée à Abraham et à sa descendance. Qui est sa descendance ? Merci. D'après Galates, hein, 3:16. Merci beaucoup, merci beaucoup, Nevada, hein. Donc, j'aimerais relire Galates 3, verset 16, hein. Or, les promesses ont été faites à Abraham et à sa descendance. Il n'est pas dit « et aux descendances », comme s'il s'agissait de plusieurs, mais comme à une seule, et à ta descendance, c'est-à-dire à Christ. Lorsque nous lisons, lorsque nous étudions Galates chapitre 3, le thème qui revient dans le chapitre 3 de Galates, ben, c'est la foi également. Je rejoins la pensée de pasteur Paul, hein. Donc c'est la foi. Ici, on parle de la foi. Mais quelle descendance est-ce que l'on parle ici ? Nous avons vu dans les leçons précédentes que des promesses ont été données à Abraham. Et dans Deutéronome et dans Genèse également, Dieu va dire : Abraham, toutes ces promesses-là, tout ce que je vais te dire, il faut que tu les enseignes à tes enfants et à toute ta postérité, de génération en génération. Maintenant, quelle descendance ici, on parle ici dans Galates chapitre 3, verset 16. Le verset est clair : à ta descendance, c'est-à-dire à Christ. Lorsque nous lisons Matthieu chapitre 1, nous voyons la généalogie de notre Seigneur Jésus-Christ, hein, Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, et nous voyons que, ben, notre Seigneur Jésus-Christ a le sang, je veux dire, qui coule dans ses veines, eh ben, descend également d'Abraham. Donc c'est la descendance d'Abraham. Mais quelle descendance justement va me permettre d'être sauvé ? Ici, on parle de la promesse, de l'accomplissement de la promesse. Mais quelle promesse ? La promesse d'un pays où, voilà, où il y a beaucoup de choses, de belles choses. Mais quelle descendance, justement, le verset nous dit, ben, c'est Christ. J'aimerais lire le verset 29 maintenant, à la fin du chapitre 3. Et si vous êtes à Christ, alors vous êtes la descendance d'Abraham, héritiers selon la promesse. Pasteur Paul disait que nous, en tant que Polynésiens, Tahitiens ce matin, nous n'avons pas le sang d'Abraham dans nos veines. Mais comment est-ce que moi je peux faire partie de cette descendance ? Mais ce n'est qu'à travers Jésus-Christ, à travers la foi que je dois avoir, voilà, c'est d'avoir foi, d'avoir confiance en notre Seigneur Jésus-Christ, c'est cette foi-là. Comme la foi d'Abraham, nous l'étudions tout au long de cette matinée, la foi d'Abraham, et c'est seulement à travers cela que je pourrais avoir, justement, être héritier de cette promesse-là. Quelle promesse ? Ben, la vie éternelle. C'est celui d'être dans un pays où, comme Dieu a promis à Abraham, sors de ce pays et va-t'en dans le pays que je te montrerai. Eh ben, la Canaan céleste ici, en l'occurrence, lorsque nous lisons Galates chapitre 3, la foi, c'est la foi en Jésus-Christ qui me permet d'être descendant, d'être héritier de cette promesse-là. Donc nous voyons que Dieu ne fait pas les choses aussi, hein, à moitié. Il le fait jusqu'au bout, hein, il le fait jusqu'au bout. Nous voyons que l'histoire d'Abraham, elle se trouve au début de la parole de Dieu. Et ici, nous sommes dans Galates. Donc Dieu fait les choses jusqu'au bout. Il a pensé aussi à nous, Polynésiens, qui vivons à l'autre bout du monde, comparé à ceux qui sont au Moyen-Orient. Il a pensé aussi à chaque être humain, à chaque personne qui vit dans ce monde-ci. Donc, voilà un peu des réponses en complément avec ce que les pasteurs ont dit. Merci, merci, pasteur Herehia, tō ʻorometua Paul, haere ā tātou i mua. E haʻaparau-tiʻa atoʻa rānei te Atua te mau ʻētene? Taratia te pene 3, ʻīrava 8. Taratia te pene 3, ʻīrava 8, e parau mau roa, te taeaʻe Nevada, mea faʻahiahia atoʻa ia tātou i roto i te reira uiraʻa nō tātou. E parau paʻi vau, ʻo vau nā mua roa e ʻētene vau, haʻaparau-tiʻahia ra vau e te Atua, nō te mea ʻua fāriʻi vau i tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā ia parau ē, i roto i te Ioane te pene 3, ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao. Tōna auraʻa te aroha o te Atua nō te mau taʻata atoʻa, te parau o te ora mure ʻore nō te mau taʻata atoʻa. E ʻo vau te hōʻē ʻētene mūtaʻa iho, ʻo tei fāriʻihia e te Atua i teie mahana, riro mai nei vau ei tamariʻi nā te Atua. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Ioane, Ioane i te pene 1, te taeaʻe Nevada, Ioane i te pene 1, ʻīrava 12, eʻita te manaʻo e hape ra, tē taiʻo ra vau i te ʻīrava nā tātou, Ioane i te pene 1, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, te feiā atoʻa ra i ʻite atu iāna i te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa, hōmai ra ʻoia i te mana ra ia rātou ei tamariʻi nā te Atua. Tē taʻa ra ia tātou i terā mahana, terā manaʻo, ʻia hōroʻa tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, ʻua riro ia tātou ei mau tamariʻi nā te Atua. Terā nō te pāhonoraʻa i te reira uiraʻa nā ʻoe, te taeaʻe Nevada, e te manaʻo ra, te tiʻaturi ra vau ē, haʻaparau-tiʻa atoʻa te Atua i te mau taʻata atoʻa, tae noa atu i te mau ʻētene. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Nevada. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Paul, nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe ra, tē tiʻaturi nei ia tātou ē, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i te parau ra, tē ʻī ra ia tō rātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa i te taime e riro ia rātou ē, i te fāriʻi atoʻa i tō tātou Faʻaora ia Ietu Metia, hein ? Pasteur Hiro, voilà, c'est notre dernière question aussi de ce matin. Est-ce que les gentils ou païens sont ou peuvent être justifiés ? Merci. Ok, merci beaucoup. J'aimerais rappeler un texte très important dans l'Évangile selon Jean, Jean chapitre 3, verset 16, qui dit : « Car Dieu a tant aimé le monde. » Le monde. Le texte ne dit pas : « Car Dieu a tant aimé les justes », ou que les Juifs, ou que, voilà. Mais c'est le monde. Dieu a donné son Fils unique pour sauver le monde entier. Ce qui sous-entend que tout le monde peut hériter si, bien sûr, nous voulons croire, nous croyons, nous voulons avoir cette foi en Dieu. Donc, pour répondre à cette question, bien sûr, tous ceux qui désirent entrer en relation avec notre Dieu, tous ceux qui a foi, qui veut croire que Dieu est celui qui nous a créés, celui qui nous anime, qui nous donne cette vie, qui nous donne ce cadeau qu'on appelle la vie éternelle. Bien sûr, le salut est donné pour tous ceux et celles qui désirent l'avoir. Ce n'est pas exclusivement pour un groupe de personnes, pour un groupe de personnes dans le monde entier, mais c'est pour tous ceux et celles qui désirent recevoir ce cadeau. Donc, voici, et ce qui est formidable par rapport à tout cela, Dieu ne fait pas de parti pris, il ne choisit pas, il n'a pas une préférence pour une personne, mais pour ceux qui désirent répondre à ce cadeau, qui se désirent prendre ce cadeau, ce cadeau est donné pour tout le monde, pour tous ceux qui désirent. Voilà, voilà ce que je peux dire. Merci. Merci, merci, Pasteur Hiro, pour ces réponses. E nō te aha teie uiraʻa? I te mea, i te tau o te mau ʻĀti Iuta, ʻua tiʻaturi noa ra rātou ē te ora mure ʻore nō rātou anaʻe ra. ʻĀruʻe maoti rā nō tō rātou atoʻa turituri, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua i te fānaʻo i te tahi mau taʻata ʻē atu, mai tā te mau ʻĀti Iuta e tiʻaturi noa ra ē, nō rātou anaʻe te ora mure ʻore. E ʻua ʻite mai tātou i te reira mau ʻāʻamu, mai tā Petero i haere fārerei i te raʻatira hānere, te tahi ʻōrama i hōroʻahia mai e te Atua iāna ra, e nā te reira i haʻapāpū mai ia tātou ʻaita te Atua e māʻiti nō te tahi noa pupu taʻata, nō reira māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Hiro, e tātou atoʻa, tō ʻorometua Paul Herehia, i roto i te mau pāhonohonoraʻa tā ʻoutou i hōroʻa mai, i roto i te mau uiraʻa tā tātou e uiui iho nei, i au hoʻi tā tātou tumu parau nō teie mahana nei, ʻoia hoʻi te parau nō te faʻaroʻo o ʻAperahama. Te tahi taime fifi roa ʻo tātou i te tahi taime i roto i te parau nō te faʻaroʻo. Te faʻaroʻo, e hōhoʻa e ʻohipa i muri mai, mai te peu ē ʻaita e ʻohipa. Terā hoʻi tā te ʻīrava parau ra e mea pohe. ʻEre, nehenehe atoʻa e tāmatahia mai tātou i roto i tō tātou faʻaroʻo, e i muri mai, ʻaita atu ra ia tātou e taʻa faʻahou e nāhea ra i te reira faʻaroʻo i tō tātou. Hōʻē ʻāʻamu poto nō tā hinaʻaro e hōroʻa ia tātou, e i tauturu ra ia tātou, tē vai ra teie tōparaʻa pape i te parauhia paʻi ia Chute du Niagara, te tahi taʻata e haere nā niʻa iho i te taura, haere i te tahi pae, mea huru ātea hoʻi, tae atu te tahi pae. E ʻua haere, ʻua tae mai, te feiā mātaʻitaʻi, ʻo tei pōpō iāna, i riro paha ʻua ʻite tātou i te reira ʻāʻamu, e tae mai, ʻua hōroʻahia, ʻua tuʻu ʻōna i te tahi purue, niʻa iho i teie taura nei, mā te piʻi atu i te mau taʻata ē, nehenehe ānei te tahi e tāmau mai niʻa iho i te purue, e tūraʻi ʻoia iāna i ʻō mai. ʻEre, te reira taime ʻua māmū te taʻatoʻaraʻa o te taʻata. Teie nei, te uiraʻa, tei hea atu ra hoʻi ia te tiʻaturiraʻa. Te faʻaroʻo paʻi, terā paʻi tiʻaturiraʻa. ʻAita roa e hōʻē taʻata e hinaʻaro e tāmau mai niʻa iho i te reira purue nō te haere i te tahi pae. ʻO vai tei tāmau mai niʻa iho, tāna noa hoʻi tamahine. Nō te aha? Nō te mea, ʻua hōroʻa hoʻi te tamahine i tōna tiʻaturiraʻa i roto i tōna metua tāne. Terā ia, te parau paʻi nō te faʻaroʻo. Tā tātou parau tiʻaturi nei i roto i tō tātou Metia, tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, mea pāpū rānei hoʻi. Terā ia uiraʻa ē, mea pāpū rānei hoʻi tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tō tātou Atua. Tei ia tātou ra hoʻi te pāhonoraʻa. E teie, e hōhoʻa nō teie nō te faʻaʻite atu ia tātou ʻia tae te taime ʻohipa ai, e riro ia tātou i ʻite atu ē faʻaroʻo ānei rā hoʻi tō tātou, ʻaore rā ʻaita. Nō reira, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te faʻaroʻo tāmau noa raʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru i te mātaʻitaʻiraʻa mai i tā tātou mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia nehenehe ia tātou i tāmau mai i te faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, e te mātaʻitaʻiraʻa mai i teie tuatāpaparaʻa nā tātou i roto i te parau nā te Atua, hau atu ā i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, nō te faʻaoti roa raʻa, e ani au i tō tātou ʻorometua Paul ʻia nehenehe e ʻāmui mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, pure tātou. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, tē hinaʻaro nei mātou e faʻahoʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto ia ʻoutou i te parauraʻa e māuruuru. Māuruuru i te Atua nō te mau parau atoʻa o tā ʻoutou i haʻapiʻi mai ia mātou i teie poʻipoʻi, faufaʻaraʻa o te parau o terā taʻata ʻo tei tuʻu i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia ʻoe e tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, nō mātou i teie poʻipoʻi, te Atua, haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou, nā hea mātou i te faʻaau i tō mātou oraraʻa ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro, e ʻia nehenehe mātou ʻia pūpū ia mātou i roto ia ʻoe, e ʻia nehenehe mātou ʻia patu i tō mātou tiʻaturiraʻa i roto ia ʻoe, e nā ʻoe e tauturu ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Māuruuru maitaʻi nō te mau maitaʻi tā ʻoe i haʻapiʻi ia mātou nā roto i te parau maitaʻi, ʻoia mau tē vai ra te tahi vāhi tā ʻoe e hinaʻaro ra nō mātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te vāhi tā te Pīpīria e parau ra ē ʻaore ʻoto, ʻaore pī, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. E nā hea mātou i te tae i roto i te reira manaʻo, te haʻapāpūraʻa ia mātou i tō mātou tiʻaturiraʻa, tō mātou faʻaroʻo i roto ia ʻoe. Fāriʻi mai, tāmā mai tā mātou hara i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene.